uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Yesu. This is your time, Baba wethu namandla. This is your moment, uNkulunkulu wethu ophilileyo, to network and communicate with your people. Thixo wethu namandla, ngezwi lakho elinamandla, ngezwi lakho eliphilayo, ngezwi lakho elingawi phezu komhlaba. Thixo wethu namandla, libuye lingawenzanga umsebenzi walo. Father God Almighty, let your anointing, Thixo wethu namandla, akudle weqhareka, Thixo wethu namandla, as we are to share your word, uNkulunkulu wethu ngcwele, ngegama likaJesu waseNazaretha, ngegama likaJesu waseNazaretha. Oh Lord, Father, we pray. We know, God, Mighty Holy Spirit, we pray. that it is us who are going to appear in the midst of your presence. ISouth Africa yonke isive moyo namandla ngegama likaJesu waseNazaretha, but allow us, Thixo wethu namandla, ukuze sehle. Thixo wethu ophilileyo, wena uzuvele njengoThixo egameni likaYesu waseNazaretha. Baba wethu namandla, cancel, Lord, every network problem. Allow us, Lord, in this 30 minutes, Baba wethu namandla, ukuze sifikelele ebantwini bakho, babhizi lakho. Thixo wethu namandla, ngoba lithi izwi lakho, Baba wethu namandla, your purpose, uNkulunkulu wethu, is that abantu bakho bakusindiswe, bafikelele kuyazini inyaniso. Oh, shandarabosaya, yarabosantelebosha. We thank you, God. We thank you, Jesus. We thank you, Father. Change the atmosphere as your people are connecting with us, as your people are fellowshipping with us. Change the atmosphere, Father, in the name of Jesus. The connections of heaven, Lord, I pray that they meet mankind crafted connections. Allow us, God. Oh, we plead you, Father, that there shall be no interruption as your people are joining. We are pleading, God, that you allow us, Father, in the name of Jesus, to communicate with your people in the name of Jesus. This live broadcast, ngegama likaJesu, malitshintshe imiphefumulo, mayibambe imiphefumulo, mayiguqule imiphefumulo. Let it restore people's life. Let it bring hope to people's life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you. In the name of Jesus. We thank you, God. Manibulise egameni lenkosi Yesu. Sibulela kakhulu ngomthandazo. Egameni likaJesu. Siyathemba ukuthi nawe usijoyinile apha khona kwindawo ohleli kuyo. Wherever we are, ke ndiyabulisa bantwana basekhaya, bazali bam, bantakwethu, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke ndingumongozi wakwamazomba, the president of iYama. Silapha kule ndawo esihlangana kuyo ngalo lonke ixesha asisenza zona ezinkonzo zethu za-Sunday apha ku-live. My Lord, I believe that usijoyinile, ndibulisa bonke abantu kwindawo kuyo, ekhayeni lakho, emotweni yakho, endlini, emsebenzini, wherever you are. Ndiyabulisa ndibulisa the prophet of God, uMasi Mlakachambu. I also greet everyone. There are many more people that are behind the scenes that you cannot see right now. For example, the evangelist, the bishop, utata uBabalo Mazomba, bamaziyo abaninzi benu. We are also with my grandfather, my grandmother. We are so blessed. Praise the Lord. So ndibulisile ke bangcwele benkosi, we welcome you wherever you are, noba ungubani waphi, ungumntoni, we welcome you at this moment. Yes, Lord. Amen. I'll give you a minute or two to greet the whole South Africa and greet our brothers and sisters. Mandithathe lithuba bangcwele ndibulise egameni likaYesu waseNazaretha. Lo uthethayo ngumasi wakhe, ifani nguChambu, also known as the prophet abangaziyo.
Ndiyathanda nje ukuthi namhlanje as you are joining us and connecting with us, networking with us, uThixo akwenzele into enhle ebomini bakho, ubomi bakho bungafani nakuqala. Qhubeka uhlelo umamele, ungavumi uphazanyiswa into. Just make sure ukuthi wenza i-watch party if you are able to do so, and invite abantu from a group ukuze babukele kunye nawe this live broadcast. God bless you. Ladies and gentlemen, as nisazi ke bangcwele benkosi that we are still at this time, very difficult time kwixesha lobomi bethu esike sahlangana nalo. I believe that abanye bethu njengam siyaqala ukudibana with something like this. Ngendeva upresident wase South Africa esithi no one on experience yale nto yenzekayo ngoku, not anyone, akhona mnye oyaziyo what is happening kweli xesha lale coronavirus esivaleleke emakhayeni ethu kwindawo esihlala kuzo. Singathanda ukuthi masiqhubekeni sisenza ngokwemithetho esiyibekeleyo eMzantsi Afrika okanye imithetho yelizwe, imithetho yomhlaba esiyibekeleyo right now, that masiqhubekeni sihlalele emakhayeni ethu side sidlule isiqalekiso, sihlambe izandla zethu, sinxibe imask zethu, siziphathe kakuhle, soloko sicocekile nendawo esikuzo, soloko zicocekile, because akumelekanga basiqhathane kweli xesha. It's very difficult time. Abantu bayasweleka, ayingomdlalo, abantu bayafa kwindawo ngendawo, abazali babantu, abantakwabo, ifamily zethu siyalahlekelwa bangcwele benkosi. But we believe that yonke lento izawudlula, ngoba akukho nanye into lithi izwi lenkosi zodwa zigqibeke zonke ziphele, kodwa yena umile ingonaphakade. Now sihlangene ngezwi lenkosi ekulilo ke elivwa bubumnyama bubaleke, mayibonge inkosi, lona elikwaziyo ukufikelela nakweyiphi indawo. That is why namhlanje sihlangene apha. We believe that noma sithethaphi kodwa izwi lenkosi liyavakala futhi liyafika emhlabeni wonke, umhlaba othe walilungela izwi lenkosi liyofika lidala umahluko. Bangcwele benkosi sisesendaweni ethi ithemba lisesekhona, mayibonge inkosi. Abantu balahlekile bishop, abantu very confused, abantu badidekile, abantu babheka emarenkeni, emateksini, ufike emisebenzini, kuphele nothando, kuphele nokwamkelana singabantu. Abantu ngathi abantu abavani, noba omnye mbona problem awukwazi ukumnceda because woyika this disease, woyika this virus, woyika le nto yenzekayo, ngathi ungangasuleleki na. Abasekho abasamariya abalungileyo because abantu bayoyika, and noba uthi uyanceda then you will be arrested for ukunceda omnye umntu. It is a very big problem. Sisesekulo ngxaki, ithemba liphelile. Now besike sathetha ke last week, we were supposed ukuba sibe nompostile uMaropeng. We are very sorry people that he is not with us, but I believe that next time he will be with us, or some of us will join us, because sibaninzi kakhulu singabantwana benkosi abashumayela izwi lenkosi at this time. Ngifuna ukukunikezela prophet, but ngifuna ukukunikezela under this theme esisesephansi kwayo, lisesekhona ithemba, lisesekhona ithemba. Noba ungangathi uyabona indlela abantu noba umuntu uthetha naye le nto uyabona ukuthi ibhilive kanzima that likhona ithemba. Omnye ubuza ukuthi how at this time, where is God at this time? Uphi lo Thixo ekudala abantu besingcolela ngaye. Abantu abaninzi, you can see ama-pages nofunda ku-Facebook, abantu banezinto they discourage each other, balwa together that there is no God. Abanye bathi do not fool Africans, because there is no God, there is nothing like God. If ukhona nyani uThixo, then where is he at this moment? Where uphi kweli xesha kanye simdinga kakhulu. But ndifuna kukhona into abayiphosayo abantu bishop that ayilo xesha lakuthembeka kakhulu kukaThixo, but ilixesha lokuthembeka kwakho wena kuThixo at this moment. uThixo uthula ujongile, ebeke wajonga kubaprofeti bakaBhali uma besilwa noEliya bephikisana naye besithi kahle ngowupho yena Thixo kumele uba makanqulwe. uthi uEliya, qalani nina, qala nitshise ezeni zibingele khona ukuze sibone into yokuba ngowupho yena Thixo okumele uba makanqulwe. Sithi iBhayibhile laphelela bithemba, bade bazitsheka bezisika ngoba bengenalo ithemba. Now ndicinga uba uThixo lixesha loba emele ecaleni that masike sibone ukuthi ngobani abazohlala noba kungaba nzima, balinde ithemba labo likhule, silibone libasebenzela lokulinda uThixo.
kufani nakuqala. I believe that this is the time apho kuqala khona uSathane eke wagedela anikezela i-opportunity to do whatever into ayenzayo, ngoba uThixo uYobu ungamenza yonke into kodwa awusoze uchukumise umoya wakho. You can do anything ungayidlawukuziya ama yakho iphele, kodwa kukhona indawo ongazifikelela kuzo uYobu. Kukhona indawo uSathane akangazifikelela kuzo apha kuthi angayenza yonke into. I-coronavirus idivide i-country, ixabanisa abantu, ixabanisa ii-families, nomnye uhlala kudele nomhlaba because abantu abafuna ukwesula lixesha elinzima. Prophet, sivalelekile, themba sinalo, singaneni. Talk to people of God, men of God. At this time, wait for us in the way and teach. Lenzi kakhulu ngiyafuna ukuthi uthethe nje ukuthi xa ibekela enhliziyweni yakho overflow. Sengibulisile bangcwele, siyanibongoza, siyanicela. We know that inetwork yaniphazamisa as ba nibukele kwindawo enikuzo, but please bear with us and try to catch up with us as ba siqhubekeka. We cannot stop this live broadcasting on my network. If you cannot listen to this message full, mhlambi iyawaphazamiseka, you still have time to go on my YouTube account. You will find this message there. Yeah, God bless you. Yeah, as ba esitsho umbangeli kaThixo that abantu bayapanika because the pandemic has taken over through people's life. But namhlanje, last week sithethile sathi nesesekhona ithemba. It was part one of this message as we are praying on. Now we have a sub-theme that is under this message that says Christ is the hope of glory. uKristu lilo ithemba lozulu, lilo ithemba lobuhle, lilo ithemba to those abalahlekelwe reputation, abakhalayo abathi today we are no longer like we were yesterday. Abantu basijongela phansi because we are no longer working. Abantu basijongela phansi because we have tested positive. I-reputation zabo nje kudlalekile ngazo, zicekisiwe, zabekelwa phansi. But Christ is the hope of glory. That is what we are going to talk about namhlanje. And the theme, this sub-theme is based on the book of Colossians, chapter number 1, verse number 27. You can read for us, men of God. Mafunde kulizilongozi kulwathi kwabasekolose kusafika sizawufunda verse 27. Ithi ke inhlokondaba isabelo sikaPawulos emsebenzini kaKristu, verse 27. Awathandayo uThixo ukubazisa bona into obuyiyo ubutyebi boziko lwalo mfihlelo phakathi kwazo iintlanga, okunguKristu phakathi kwenu, ithemba loziko. Kristu lithemba lozulu, phakathi kobutyebi obuphakathi kwentlanga, phakathi kobutyebi obusebantwini. Abantu are enjoying life like life will never perish. But I want to say, if umuntu ufuna uku-enjoya ubomi at this time whereby we are facing this outbreak, it is only to look upon Christ. And if we look upon Christ as ithemba loziko lethu, our beauty and our glory, our honor, our majesty, our dignity, our reputation will be maintained. It will never perish. If we do not want to perish, if we do not want to suffer because of what we are facing, izinto esijongana nazo, we need to look upon him as our only glory, as an only hope for glory, for everything that we have lost. My God, bachile last week, abantu nje, I know ukuthi bebekhona bebepelika esithi singanyule, but the only way for them to be restored, the only way for them to pull their socks and come into life and come into order so that their life will be restored, it is by Christ, the hope of glory. Without him there is no glory. Without him there is no reputation. Without him, my God, there is no dignity. People can try by their
on this sub-theme. That is our message. But before we continue, as I already did the introduction, this word glory, it is a word that is translated from a Hebrew word, which is kabod. And kabod in the New Testament, in the generation where we are, it is explained as doxa. Doxa means that it means beauty, or it describes a man's beauty. Remember, I said to you that our message will be the human majesty and wealth. Ukukhunga okanye ukuceba komntu kunye nantoni kunye nokuphatha komntu concerning the dignity and reputation. Now we are going to speak about that. How to obtain those things. Now, as I said, that this is a Greek word which is translated from Hebrew word, which is kabod in the Old Testament. We know also that in the Old Testament is written in Hebrew. If we want to get clear understanding on the meanings of the Old Testament, then we need to get in deeper of translation in Hebrew. Then Hebrew will explain exactly what was meant to be said about the statement which we are reading. So now in the New Testament, in order for people to understand Christ and also Jesus, they need to understand the Greek word. As there is a book in I think it's John chapter number 12 verse 19 or John 19 verse 12, whereby we see Greek people they were demanding to see Christ. Wathi omnye uma ngabe phendula igama lingengwe lo ufuna yena imbona ukuthi uphi uphakathi kwenu. So they needed to go deeper in understanding the meaning of Christ until they knew that Christ is the Savior, and now the Savior's character was Jesus. I don't know what she said song in Greek. So doxa is the meaning of glory in Greek, which is described as honor. First of all, people like honor too. We see presidents as the God of honor. We see men of God, the God of honor. We see abantu abaziziteli abatebile abanemali zabo the God of honor. Because honor, everyone loves honor. In such a case that noba ungenza mistake kokwenu utatakho nomama wakho bazakukhumbuza that honor your father, honor your mother, ukuzimisa yakho yolulwe emhlabeni. So people love honor. Men love honor. Human beings love honor. That is the first thing. The second thing is reputation. Abantu, they love reputation. They love reputation so much, and also they love their character to be described by their personal well-being. Indlela abanye bangayo, and also indlela abanye abantu ababajonga ngayo nababava ngayo. That is what people love. People love beauty. People love what? Beauty. Bayakuthanda ubuhlezi. You see now we are dressing well. We can't appear on live session sibe ingathi singamaphara. Sorry to use that word. We cannot come live size ebantwini sidlakadlaka. So people love beauty. Human nature loves beauty. And also this is what happens to people when we talk about human wealth and glory. If we go back in the Old Testament, we see there in the book of Chronicles, there and also in the book of Kings, there was a small boy who was named Josiah, who was made a king when he was 16 years, if I still remember. This is what happened to him. Because of knowledge and wisdom, we came to the person that is engaging with us now. You can just raise your hand so that we see who are we connected with. Josiah had all things. And we also see in the book of Isaiah chapter 60, also there God is speaking about the glory of man to be restored after Israel was lahlekile. So are we all together? Now our verse, if you can read for us, man of God, Jesus was born in the church. Jesus said, "You were in
No, we read now the message in the book of Isaiah chapter number 10 verse 3. Yes, those are two questions when you read in a book of let me read this also. And what will you do in the day of visitation? What will you do in the day of visitation and in the day of desolation? Apho khona uyakuletha khona isingo obenzekayo obusuka from a far distance. As we have spoken earlier that we are facing this pandemic which we don't know its origin, but it is said by scientists ukuthi isuka from China, and we can't panic about that, but the distance there is mentioned. This pandemic has a distance, so it also troubles people, it desolates people, it abominates people, it oppresses people. Abantu kubuhlungu nje kubo, abakwazi ukuphila normal life because of this. But the question bayakuthini na? It has arrived, it is here. Bazawuthini abantu? What will they do? What will they do? It comes from far. People are panicking and people are pointing fingers. Abanye bathi uba aba bebengathanga, uba aba bebengathanga ngekungekho nje. But it is already here, coming from a distance. Ayakuthini na abantu? People are losing hope because of this pandemic. People are losing hope because of this outbreak. Balahlekelwa lithemba, abantu ingathi soze liphinde libekhona ithemba. Ayakuthini na abantu? Niyakuthini na as in this time? Now wenzani? Niyakuthini na? Churches are closed. Abanye bebethandaza xa besezinkonzweni. Abanasi isakhono sokuthandaza ezindlini zabo. What will you do? Niyakuthini na? The second question, as you have read, men of God, in this translation of English, to whom will you go for help? Niyakuya kubani na for uncedo? Because before the pandemic, sibabonile abantu bebaleka emveni kwabantu befuna uncedo. Phambi koba ibe khona le ngqaleko sijongene nayo yenwe yale virus, abantu bebaleka, abanye baye emagqirheni, abanye were looking for men of God. Amadoda kaThixo athatha uzuko, my God, ayithathele kubo, ngoba abantu beza in numbers bezofuna uncedo kubo. Sibave abantu bakaThixo, men of God, sithi I can do this, I am able to do this, I am able to heal this, it is possible that I can do this, it is possible that I can raise somebody from the dead. I am not blaming them because the glory overwhelmed them. Ngoba abantu bebefuna uncedo kubo. But when the pandemic has come, who will you run for help? Niyakubalekela kubani nani ufuna uncedo? That is what the verse is saying. The third question says, and where will you leave your glory? This dignity that you have, this reputation, honor, this honor you get from people, my God, niyawishia pina. Utupita kaketeta ili uzuko lontu liyachabalala njengentyatyambe bunayo ekuseni. Kakade zonke izinto ezifunyanwa ngabantu, zonke izinto ezisesandleni sabantu, yonke into umuntu anayo, isida ngumsebenzi lowo unayo, mhlawumbi ngumtshato lowo unawo, mhlawumbi, my God, or riches that you have, okanye that kind of family enobutyebi ngendlela esisimanga that you are boasting about. Ixesha lokuba ngaba iphele, ixesha lokuba ngaba ingabikho liyeza, izawuphela, izawutshabalala, because glory of man perishes like flower. Zuko lomntu liyaphela. Siyababona abantu abatsha, men of God,
Before I continue, I want to give you and say something. Siyababona abantu abatsha, men of God. They are rejoicing. Kumnandi kubo. Abanye are panicking that this pandemic has closed their happiness. The question is, where shall you leave your glory? Uyashiya phi na uzuko lakho nalo phezu kwalomhlaba? Siyababona abanye bebesaziwa bengosaziwayo besehla besonyuka driving imoto zikanokutsho. We do not have shame to say that, and we are not jealous of those things that they have, but uzuko liyawusheka. When this desolation has taken place, liyawusheka apho uzuko, man of God. Liyawusheka apho uzuko tata when izinto sekonakele olhlobo. Oh yes. Abantu ezutata sechilo that abantu baye bazenza izinto ngexeshana abalinikiweyo nguThixo ekufutshane kakhulu, but abantu baye benza izinto ezininzi balibala ngoThixo, baendapha bethatha iglory yonke into bezicebulela bona ngokwabo bethatha uThixo. Na lixesha abantu balahlekelwe zindawo abanokubheka kuzo, abantu balahlekelwe ngabantu abanokubheka kubo, abantu basithi babalekelwe ngamahlathi, amahlathi abaleka abantu ngabantu ngokabaleka emveni kwamahlathi. Abantu they cannot do anything because ngoku abasakwazi nokwenza imali, abasakwazi ukwenza. There is nothing that they can do. Abantu abebethatha uzuko kwabona ngoku balahlekelwe at this time because abasakwazi ukufumana inzuzo ebebekade beyenza ngabantu bebefuna uncedo kubo. Na uzuko abantu bayakuleka kude kuthini. Xesha lobunzima lifikile, man of God. Inezelo lufikile emhlabeni. But I remember uThixo olithemba lethu, olozuko lwethu, okunguye esithembela ngaye, yena osoloko ehleli ngawo wonke amaxesha. He's been waiting. Uyabona ukuthi uyakwazi ukulinda ixesha elinjengeli, waiting for abantu ukuba mabeze kuye. Ngikhumbula abantu bebuza kuMoses ukuthi, Moses, asibone uThixo wakho ngeli xesha kanye simdinga ngalo, uphi apha khoyo? Uthi uMoses, Moses, sibonisa ukuthi uhamba nathi. Uthi Moses, ngihamba nani kangangoba kwanto ithethayo ndizawuyenza. That is in Exodus chapter 3. Yonke into endiyithethayo ndizawuyenza. Lixesha uThixo ezovusa khona abantu bakhe, because right now basavalelekile. Abantu bakaThixo basavalelekile, iibishops zisavalelekile, abavangeli basavalelekile. uThixo ulinde ixesha lililo apho ezobonakalisa, because I believe that uThixo kumele bonakalisile ukuthi who is God. Ayethule like this, man of God, lixesha lakhe lokubonakalisa ukuthi who is God. He has given people the opportunity now to go wherever they want to go. South Africa abantu, they are fighting that ngubani ozade ancede this thing. God is waiting. Uthi kuthule ebeke wathule emadodeni, lithi iBhayibhile babehlele emkhumbini behamba esikebheni, lithi iBhayibhile bamemeza akufika amaza, bebethwa ngamaza imimoya, babuza uthi uthulele ntoni na Thixo, sichabalala nje. It is time like this right now apho ezovela khona amaza sewengathi abantu ayabagqiba avele yena nguThixo, because he is looking for his glory. Over to you. He's looking for his glory. People have taken the glory of God unto them. Balithathile izuko abantu, balithathela kubo. In such a case now, some of the men of God kuyabuzwa ngazo bangaba zitshonephi. Into ebangela bakubuzwa imen of God bangaba zitshonephi, I don't blame them. Abanye khange bathatha uzuko kodwa balinikezile uzuko. So now ngenxa babenikezwe uzuko, at this time ukulindelwe i-answers kubo that they don't have, but where they shall live their glory. The question stands, where they shall live their glory, because human, as I said before, human, they have majesty and also they have wealth, and all that they can get it befumana phezu komhlaba. And it is also possible uba bayifumane nakubani nakuThixo. It is possible uba ngaba bangayifumani kuThixo. In the book of Psalms chapter number 36 verse number 8, it says 38 verse 6, it says as follows, that be patient therefore and wait for the Lord to act, and do not be envious about the things ozibona abantu izinto abantu abazifumanayo mazingakuncancazelisi.
izinto abantu abanazo at this time of generation mazingakukwantisi. That is what that verse is saying. Mawunganqanqazeliswa kubona omnye umuntu mhlawumbi ehlala kwi-upstairs wena ungekahlali kuyo, because you may not know where the glory comes from. Mayinganqanqazelisi into yoba ngaba ubone umuntu eqhuba imoto kanokusho. That is not jealousy. Into yoba ngaba unganqanqazeli and just stand back and watch. Be patient unto the Lord. Wait for the Lord to act. Ngoba awazi ukuthi lento anayo ukuthi velaphi. Hayi sonke izinto esinazo sizifumana kuThixo. Hayi sonke izinto esinazo ndiyaphinda sizifumana kuThixo. Ukhona Thixo umphi okwazi unikeza izinto ebantwini. But as for the glory that you have, where shall you live at this time of pandemic? Where shall you live it? Man of God, mna ndake andabinayo idignity, ndake andahlonitshwa, kwake kwahlekiswa ngam, ndake ndaba yintlekisa mna kwindawo endandihlala kuyo. If I remember, I used to walk ngeenyawo. Namhlanje abandibukeleyo abandaziyo can testify. Ibhatya yonto yam mna, isheta yonto yam mna, mna ndazana nohamba ngeenyawo, mna ndazana noboleka izihlangu. But the glory of God is in me. It has made me to be who I am. And where shall I live? The glory of this world. Where shall I live the glory of this world? In this time of pandemic, where shall I live the glory of this world? Ithemba lisekhona. Uthi xa ebhala uPawulos, endurance introduces unto mankind perseverance. Ngaphandle kwe-endurance umuntu akakwazi ukuba anyameke ahlale. Endurance introduces perseverance, and perseverance introduces hope. Ithemba, my God, uhlalo and wait for the Lord to act. Uhlalo ulinda uThixo aze enze, noba intshutshiso zinganjani, noba ubuhlungu buloluphi uhlobo. Mhlawumbi you have tested positive, uzibona ingathi ubomi bakho buphelile, okanye it's not that you are positive kwi-COVID-19. Mhlawumbi upositive because of HIV and you have thrown the towel. Wabona ingathi angeze usaphinde ukwazi uqhubekeka ngobomi bakho. The best thing is that wenze noba yintoni enoqutha the days of your life. Wena urhalela uba ngaba nangomso ungavuka ufile ungekho because of ukungcutheka onako, but perseverance introduces hope, and hope will never disappoint us. Ithemba asoze lithini lisiphoxe. It gives us love, and love conquers them all. It even conquers the multiple of sins. As I'm closing, men of God, Christ is the hope of glory. Christ is the hope of glory. I know people have positions. I know people have personal characters that they are bearing. They have ranks as men ababe bahle. Just to describe, you can determine sister sister because of the ranking shoulders. So people have those ranking shoulders. They have those positions for themselves. The question says, where will you leave your glory? In the book of Matthew, chapter number 6, verse number 19, it says, stop storing up your treasures. Stop storing up your treasures on the surface. Yeka ukufuna ukugcina izinto zakho okanye ubutyebi bakho okanye ubuhle bakho or whatever you have phezu kwantoni kwehlabathi. But store your treasures in the heavenly being. Christ is the hope of glory. Uyabona uba ngaba silandela uYesu, uba ngaba sihambe emveni koYesu njengoJariya. uJaira, the Bible says, lendoda kaThixo, he was the captain of the region. He had the rank, he had the position of a respective
position awayenayo apha eCaesarea the time wayebusa kulo ndawo le. He was the captain. People were reporting to him everything about their lives and everything that is happening. Bad things and the good things were reported unto him. He was an honorable man. He was a man of reputation. He was a man of wealth. He was a man of majesty. He was I don't know if you get that. Yeah. He was a man of glory. People were glorifying him for his wisdom and for his ruling. But it happened that his son was dying. It happened that his son was dying. Remember, Christ is the hope of glory. Christ came into the world in the form of man. Weza wahamba esidla ipapa njengathi phezu komhlaba. And he met the man named Jairus. Jairus actually looked for him. Jairus, during the time of desolation, during the time of visitation of bad things into his life, wayojongana nendoda egama linguYesu. When he met Jesus, he found him preaching. He found him busy doing miracles. And wathi kuye uma ngabe thetha, Nkosi, unyana wami uyagula endlwini, but I do not need you to go into my house. I just need you to speak a word. Jairus recognized Jesus as a, remember I said in the New Testament, if you want to understand the New Testament, you must translate it in Greek. So Jairus translated Jesus as the Messiah, because the name Jesus in Greek means Messiah, and the name Messiah in Hebrew means the Savior. So when he saw Jesus, he saw the Savior that he waited for a long time, and he called upon him and said, Son of man, I don't want you, Rabbi, to go into my house. I just want you to speak a message. I just want you to speak a word. I just want you to say something, and my son will recover. My son will recover. There is still hope. Oh yes. Ngibonile abantu babambu babeka izandla kusenzeka indoda eyele bangcwabeni izithikitha ngamatshe. Ngibonile usenza izinto ngezinto kubo ubabambu baphilisa. Kodwa what I believe in right now kuthetha ngelizwi. Ngahlangani kwethu anymore doesn't matter. Eyona nibalulekileyo kuthetha nje izwi lakho linamandla, lifikele lapha abantu bengakwazi ukufikelela khona. Lingene inhliziyo, izwi lakho lilo liphilisayo. At this time, kwalixesha sidinga Jesu, asidinge ukuhlangana, asidinge ukubonana, asidinge ukudibana, asidinge ukufana kamanje. Sidinga njengelizwi lakhe kuphela elikwaziyo ukufika ebumnyameni obungaphakathi ukuthi kudede kuvele ukukhanya. Lilizwi kuphela elinokwazi ukusinceda. At this time we are closing. We are calling to prayer. Yes. It is very painful, man of God. My God. For this man of God that has this kind of reputation. But was there in rain? People were not expecting ukuthi endlini yakhe kuzobe khona into fire. Ngoba lona umuntu ngumuntu onento zonke. He can make things happen. Abantu babenga expectanga ukuthi endlini yakhe kuyofumana umfana leli. Sandarabo saya. Oleli ekhuphini panicking that my life is over. My life is finished. Babengalindelanga abantu
but ever shocking in above the news of him confessing. Remember, it is very painful to confess. Mhlawumbe yazuka xa uvuma ingxaki yakho kanti uyisidima sakho. Mhlawumbe yazuka xa uvuma ingxaki yakho kanti uyisa your reputation. Mhlawumbe yazuka xa uvuma ingxaki yakho kanti udiliza the case that you were honored. But for Jariah, uyazile ukuthi lento can happen. Kodwa waya kuYesu wasitekisa yena, wasithewula isidima yena, wazehlisa yena. He looked upon the glory. He knew that there is Christ, and when there is Christ, there is glory. Noma kungenzeka for this time, can you confess my sins? Noma kungenzeka at this time, can you vuma ukuthi nginguboni? But there shall be a restoration that is going to take place. Ngoba lo ndiya kuye ayisingomntu nje, but he is the hope of glory. He is the hope of glory. Lo ndiya kuye ayisingomntu nje. Abantu bangandibona ngathi ndiyinhlekisa ngoba ndiya kuye. Abantu bangandibona ukuthi ndiyinhlekisa ngoba ndizimelana nelizwi lakhe. Abantu bangahlekisa ngami that I don't want to quit in this salvation. Kodwa bonakala into eyenzekayo ebomini bami. Let me tell them namhlanje into esiyo angeze yabonakala okwangoku. Aze yena vele futhi athe wabonakala siyafana naye. Christ is the hope of glory. Christ is the hope of glory. Mhlawumbe omnye umamele namhlanje noseza umamela mkhozi kaThixo. He is panicking ukuthi I wasted my money. Lehla ngisemuka njengentombi yethombe legazi ebesele igama layo linyathelelwa kwavulwa umhlaba waseJerusalema ayathandwa ngubani. Reputation nobuhle bayo abantu bebesele ngaseyikhathalelanga indlela ibinhle ngayo, kodwa into ababeyijongile kuyo bebebona ihlazo kuphela, ayikho enye into bebeyibona. He looked for the restorer. He looked for Christ, the hope of glory. Wathi ngabamba nje okomqukumbelo wengubo yakhe, I will be restored, I will be healed. I know ukuthi lixesha lide libhoboza umthombo wethombe legazi. I know ukuthi lixesha lide abantu of this village planning to take me out, planning to kill me. Bezama ungikisela phansi, but I see Christ ukuthi khona apha kuyo. If I could only know. If I could only know. Oh, the Just remember one thing. Kunomama in the book of John chapter number 8. Beselisizini kakhulu. Lo mama ebesaziwa as a prostitute. Lo mama ebesaziwa njengoqhexeza. Ebesengasenalo elinye igama anobizwa ngalo igama linguMary Magdalene. Ngoba igama lakowabo yayinguMary Magdalene. Andazi ngoba iyavakala, but abantu babona ukuthi there is no use for us to cry
call her about this name. Why? Ngoba lo mama uhambelana namadoda abantu. Yehle reputation kalo mama walibaleka nokuthi umuntu ongumama okumele abe nedima. Yehle reputation walibaleka nokuthi yena he is the sister of the region, he is the queen of the region, she is the star of the region. Walibaleka ngayo ukuthi yena kakade uyintoni, what actually she is. Indlela awayemhle ngayo yalibaleka lo sisi, kwavela into yodwa ukuthi amadoda abantu ayaphela, akusekho kuthini, aditshwa nguye lo mama lona. There was a time apho khona besithi bayambulala and they wanted to test Jesus. Remember Jesus, I said Christ is the hope of glory. What we are preaching today, lithemba lozuko. Sishumayela lithemba lozuko men of God. Uma ngabe umuntu esithi liphelile ithemba, nendlela avezwa ngayo esithini lo mama ehubuluza ngakhona, it shows exactly ukuthi kwakungasekho themba. Ithemba lakhe laliphelile, wayeselazinikele ekufeni, lathi let me die for my sin, but Jesus arrived. When you arrive, you restored her life. Wabuyisa ubomi bakhe, wabuyisela ubomi bakhe. You restored the hope upon this woman. Wabuya lo mama wamhleba khona, wabuya lo mama wazazi igama lakhe. Angazi ukuthi bangaphi abantu abazobukela, nababukeleyo abazileleyo amagama abo. Abanye sebabizwa ngoswaleni. My God, I don't know uba bangaphi abantu abazileleyo amagama abo, ababethiwe wona emakwabo sebebizwa ngamanye amagama namhlanje. But the Jesus is here. Christ is the hope of glory. Uma ngabe ungazi bama uthembele entweni, uma ngabe ungazi bama ujongephi, ukhona uKristu owabhala nguYohane esithi njengoko uMose wayiphakamisayo inyoka yobhedu esihlane, kanjalo unyana wonke kumele ukuphakanyiswa. Look upon him today. Those men of God we pray. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Oh yes Lord, oh yes Lord. Maya labo shantaya, Maya labo sita. We thank you God, we the whole continent of Africa, ndiyathandazana ngeli xesha simakade fikelela ngosiyam kwindawo ngendawo esikuzo ngamandla egazi likaJesu uphilise uhlangule isizwe sakho. Father God, we thank you, we bless your name, we give you all the honor, the praise, and we give you all the glory in Jesus' mighty name. Amen. We thank you Jesus. Uma ngabe ningakwazanga ukuyibukela le live broadcast, please just make sure you go to YouTube Masiwake Chambu and search for this live broadcast. The hope of Jesus Christ is the hope of glory. Christ is the hope of glory. You will find us there. You will find us there and watch us and be blessed. I know God is going to heal you from your problems. He's going to restore you. Stay blessed where you are in Jesus' name.